Ndio kunyoluko chambazina. Chombe mwende bawo wali bawo kuyoba. Ndio takikana kana chochi wani. Kawate makelesa bawo kulengo. Nae muchanga ngaya masaka mbawo ya sika. Namataya ya mataka ya mera mera. Watu ya mera mera na yokoro wengine. Watu kunukiriza batuka wekoma. Nae musajja bakiriza sura kaliba kwe. Sura beni chigambo cha Kiswahili. Amakuru gato bebituko bengine kwe.